Kadang-kadang I spend more time getting ready than actually living the day. As a content creator, makeup memang dah jadi rutin I. Shoot, edit, pergi event, ulang lah benda sama hampir everyday. Tapi bila I dah balik rumah, penat dia tu lain macam tau. Kadang-kadang I boleh tidur sambil pakai makeup tu. Kalau I dah malas sangat nak remove makeup, I pakailah cleansing oil. Tapi I tak sesuai dengan cleansing oil sebab I dah mula naik clog pores, tiny bump, so I stop. Then I try cleansing balm. And the one yang I pakai ni is from Zibin Cleansing Balm. Korang boleh beli dekat drugstore ataupun any Watson Pink. I love the texture bila dia kena dekat kulit, dia terus melt. Even I pakai makeup tebal pun senang gila nak tanggal. Eyelashes I, waterproof mascara I, senang gila nak tanggal without kena gosok kuat-kuat. Tercuci pun I tak rasa skin I kering. Fact, skin I lagi rasa moisture dia and tak rasa tegang langsung. You guys can see the difference before and after. Usually after I remove makeup, akan still ada stain mascara ataupun eyeliner dekat bawah mata I. So mata I jadi hitam. But since I pakai this cleansing balm, no more. Nampak kan? I kalau dah suka satu benda tu, I akan bawa everywhere I go. So senang I nak remove makeup dekat mana-mana. And I letak dalam bag I, and I tak risau dia tumpah.